Minish Cap en español. Parte 3 de Paso 1. Acceso al sepulcro del bosque Minish. Tras conseguirlo, continúa hacia el norte para llegar al castillo, pero antes de llegar tendrás que destruir a un matorral mercader cubriéndote con el escudo para que la semilla que lanza rebote y le golpee a él de nuevo. A continuación ve hacia el norte y en la entrada del castillo te encontrarás con Impa, el secretario real, al cual le tendrás que dar la espada. Después se verá la entrega de premios y el ganador será un personaje llamado Baati. Al entregarle el premio, Baati se enfrentará a los soldados, romperá la espada Minish y convertirá a la princesa en una estatua de piedra. Próximamente parte 4 de Paso 1, acceso al sepulcro del bosque Minish. Te invito a suscribirte para mantenerte informado. De igual forma, si te interesa el análisis de algún videojuego puedes darte una vuelta por el canal. Si buscas un poco puedes encontrar tu videojuego favorito.